lighting rok riwi naithotok wngjak nahari. Wow. Ba borok bangkha bwle, mar khe borok bangkha hai se. Oh God, एक बार दिला दे। So hey guys, welcome back to new video. So guys, jotono no happy Durga Puja. Guys, tabuk hwnkhe chwng Durga Puja berainani bagwi eko yang Hampu bai nailainani bagwi ready khai ongkhorlaijak. Tepse doti ongkhorlai mankha mo, ongkhornani bo kisa late wngwi tongkha, 7:30 wngwi thangkha. Tep doti se ongkhorna hwnmani yang Kamalpur o thangwi ma tongkha. Kamalpur o thangwi se tak nogo phai se tabuk se berainani ongkhorlaiyani chwng. Hwnkhe chwng tini bo jaga, bo jaga Durga Puja nai, norok nai tongdi, norokno jotono chwng kaham khe phunuknai, chwng mokol bai nuktwino. Hwnkhe norok vlog no skip simi ta khaidi, norok paithak jora nai tongdi. Hwnkhe norok tini vlog nai enjoy khalaidi. So finally tabuk hwnkhe Duski bazar o sokphaikha, hwnkhe tak norok bike parking rok khai kwrangwi tak khe yango bazar bising digi thangwi tongo. Oro tamswk gari jam wngkha. O yang bisingo bike rok par se khayana. Tabuk hwnkhe bazar bisingo sokphaikha, borok rok kusu tongbaio. Nai thangsinai, karon o local hoite chengwi thanai, hwnkhe chwng tini oro no hoite borok borok nai norok borok phunuk thanai, hwnkhe oro bisiya, 15 minutes rok nai thangnai, hwnkhe aboni pore kheno o jaga thang painai. Borok rok kwbangma no, dogan rok bo kwbangma. Chini ang local ni bisingo borok rok se borok bango, mar khai tobo tong tong se khai tong ya tong. Hwnkhe yango mwtai mandop digi thang naikhe na, bwswk borok bangkha yang digi. Norokno o jagani mwtai mondir rok phunukha na, mane omo hai. Local ni bisingo hwnkhe motamuti best no naithokjakha. Hwnkhe tei kaisa oro, I love Duski hinmani omo nang tei hit wngjakha. Wow, naidi. Big shoot rok khaijakna hwnkhe pura best wngwi tongkha hai se amo. Ba borok bangkha bwle, mar khe borok bangkha hai se. Yango baswkno borok bango. Yang ukuluk di baswkno borok bango. Yango hwnkhe lottery rok mwthangwi tongo. Lottery bo. Mo kaisa khela kho hit wngo hai se. Ring hinta chwng khe. Mo mane je nangmani je aro sapan rok kwbangma manwi rok rijak tongo, hwnkhe je nangkha hwnkhe abono mano. Borok le bangkha se. Tabuk hwnkhe o Duski bazar ni super market saka phaijak, hwnkhe saka tei norok tola ni view phunukgano bwswk borok bangkha. So finally tabuk hwnkhe oro Duski ni onyo jaga thangsinai. Hwnkhe ekta jaga mang long time naikha hwnkhe bahai khe onyo jaga o cover khai manai ba. Hwnkhe aboni bagwi oro mo naisinai tabuk hwnkhe bo jaga thang tong norok nai tongdi. Norokno phunugwi thangnai je jaga chwng thango. Je chwng nukdi norokno phunuknai norok video no chini skip ta khaidi. Hwnkhe tabuk hwnkhe chini parking o sokphaijak. So finally tabuk hwnkhe Kolenpur o sokphaikha, tei yang o tola digi dolong naisingjak pho. Yang o Kunjubon tei se thalaisina pho, yang o borok police rok no kirijak siro. Khe o bridge o bwskangni bridge o naisingjak pho, chini para ni dol rok tongo. Borok no tang simi naising maya, borok no phai wngwi se chwng Duski nayogwi phaikha. Hwnkhe doloi malaikha chini para ni borok bai. Ta pa norok no tang simi naising maya. Nogo himdi. Tak se malai se borok bai, hwnkhe tabuk hwnkhe yang Chebri digi thangsinai. Hwnkhe yango dolok bai thangliya borok, biyang biyang o jani thana kunu mane thik se kwrwi pho. Hwnkhe chwng khe jeska phano yango Chebri digi thangnani, hwnkhe amoni bagwi borok bai thangliya ta. Hwnkhe borok pule phuru khe ang thana samani takhai chini amo biyang thangjakno saimaya chini sao hwnkhe, hwnkhe amoni bagwi borok bai kak phaikha, borok aro tinta charta se bike na. Oro jekha naithok hari wani sirigwi tangmani. O borok bo kwbangma oro ekdom. Ma borok jam sukha na hari. Lama kinar singkhe ba. Ang oroni naithokjakha Kolenpur ni bisingo hwnkhe o jagani Ekotro Songhoni o jagani nono hit wngjakha. Wani sirigwi tangmani bwla. Hwnkhe omo chini borok rok tang phaio phaiwi. Chini yang digini ni borok no. Wow, lighting rok ekdom serangwi tongo hai se. Bui hai aswk kok rok bo rwngya do, ang je real life o je bui bai kok sao same omo hai kheno norok moto vlog o bo omo hai no norok o kuno aswk dialogue rok rok ang aswk rwngya, ang je real life o je kok sao je tongo same norok no bo omo hai no phunuknai ang. Hwnkhe norok kuno interest nangjak rok tangjak di ta. Oma borok bangmani nahari kolem phuru ma rw sukha. Tamo lai da mansino mo. Wow, borok bangmani nahari pura. Ma Kolanpuro kunu yaro phano mwswk borok kwbang nukya kho taklaini hai. Uma taklai se bangkha ble. Oro ni bo Chandrayaan 3 no, hwnkhe oro kiphilti hapsinai. Okay. Yango para gana bwla, je hachalo swkang thangwi nai phaigra ta. Je tei si yang lama tei si kiphilna nango hwnkhe. Hwnkhe tabuk hwnkhe yango Chebri o thangnai. Ayang Ramchandra Ghat o nainai, hwnkhe Chebri nainai. Aswk jora no ta yang asa hachal thangliya. Tabuk hwnkhe Gorongo Tila o sok paikha. O Gorongo Tila ni mwtai nok bo naithokha. Nai di ko. Omo hwnkhe Gorongo Tila ni mwtai. O jaga ni nok bo naithokha, mwtai nok. Tabuk hwnkhe Ramchandra Ghat ni petrol pump jaga o sok paikha. Hwnkhe tabuk yang ni headquarter digi thangwi nainai. Sema rogo hwnkhe o jaga o ma gari se pura usik palaiya aswk khe borok bangmani taklai khe borok se kwrwi. Tar mane no aswk mwtai nok rok naithokya no taklai yang ni. Amoni bagwi no yango aswk borok rok phaiya. Sema hwnkhe da oro pura aswk khe gari jam, o ma himwi phano se maya aswk khe gari jam wngjak. Yango Ramchandra Ghat bazar o se bike parking khe ma kabo se sema o yang trang se mali aswk khe borok kwbangma taklai khe nare pura khali si. Thangnai gana taklai bomo hai rok nok tangwi aswk borok rok kom wngkha. Hwnkhe yango chalo onek, 1.2 kilometer bisingo. So finally sok paikha Ramchandra Ghat no headquarter o. Ke oro bike parking khe kwrang na ta. Taklai tamo aswk borok kwrwi. Sema o da. O ma pura ek 1.2 kilometer himwi ma phaio hachalni jora. So finally tabuk hwnkhe sok paikha Ramchandra Ghat ni, mo hwnkhe Tripura State Rifle ni 6 Battalion ni head office. Hwnkhe oro every year no ekdom jekhe naithothok khe tango oro. Hwnkhe taklai bwtwi thangnai gana aro norok bo nai tongdi, norok no phunuknai. Pura lighting rok riwi naithothok wngjak nahari. Wow. Hwnkhe taklai mwtai digi thang tongo. Sema o hwnkhe ekdom watwi ni bagwi tongthok liya, hwnkhe taklai khe watwi rok kwrwi ekdom tongthok no. Hwnkhe tabuk thangwi tongo mwtai digi. Direct gana sogwi norok no phunuknai taklai ni o jaga ni mwtai mondir bomo hai. So finally sok paikha tabuk hwnkhe 6 Battalion Tripura State Rifle ni o jaga ni Durga Puja gana jaga. Hwnkhe iko nai di pura ekdom sera hit, oro every year naithok hai se semani khe no kotorma, hwnkhe taklai ni khe aswk kotor ya, taklai ni motamoti kotor no, tongphano naithok. Naidi di nok pura sera wngkha. Mo pura mat kotorma. Mo tongthok wngwi tongo hai se oro. Oro lighting rok rijak. Pura omo direct khum si do, direct original khum yaphango no. Mane omo hai khe lighting rijak ta. Taklai khe borok se kwrwi nari oro khali. Sema o hwnkhe pura mo mat kupulung. Eri bono khai yango bisingo hapai dema jahaj habya bo khai virus tongna pho. Ang simi no habwi naisinai. Bisingni oroni mwtai. Borok rok aswk kwrwi. Oro kisa pic rok shoot khaijak thang na khe. Ekdom hit wngwi tongkha hwnkhe nok rok bo. Naithokha taklani bo ekdom. Semani teibo hit wngkha pura kotorma original nok hai se wng tongsu. Semani hwnkhe aphuru khe watwi rokni bagwi aswk tongthok liya ta. Ah jora rogo hwnkhe ang vlog rok bo khaya bwla amoni bagwi. So finally tabuk hwnkhe thangsinai. Hwnkhe norok o jagani mwtai mondir bahai wngjakha, norok comment khe sabaidi. Hwnkhe tabuk hwnkhe tei kaisa jaga thangnai, norok nai tongdi bo jaga thang. So finally tabuk hwnkhe Chebri o sokpaikha. Nahari gari jam wngmani oro. Ayango Ramchandra Ghat o borok kwrwini bol oro borok bangkha tei. Uma. Mo tini par wng thanani adha ghonta rok nangano. Oroni mwtai nok naithok khwna, amo bagwino borok bango. Tak thangnai khe saimanai, o jagani mwtai nok bwswk naithok. Traffic jam wngsukha na hadi. Yang ukulok bo phirok malai liya, bwskango thang malai yang tonglaikha. Ako lama chikon tei oro se parking rok khailaijak hwnkhe ba. Mo bike oro no park khaima kwrang sinai. Ayang o bwskango twrang kha hwnkhe ulo yang tunani bejal wngnai. Parking khaina bo jaga tongwlak ayang o. Oro khai kwrang sinai. Gari jam wngmani hari. Pura himna phano se jaga kwrwi kha aswk gari kupulungjak. Ayang mwtai jaga kaisa sogwi kho. Onek ayang bwskang digi se parking khaima kabo sio. Tangwi hwnkhe yang aswk gari jam, mane bike se twi maliya. Gamoni bagwi simi se thangma tong se tak. Naha ani ba bwsa jam wngkha. O ma. Taksi, o mwtai gana o sokbai sio. Birat gari jam wngsukha mar khai. So finally, tabuk khe sokha chwng Chebri o. Hwnkhe hambo nwngo Chebri o, waisa Durga Puja rok naiphaikha sakha. Apo jaga tong jaga po jaga o phaiwi, hwnkhe ayang o Ramchandra Ghat rogo borok ekdom kwrwi se puja ya hai wng tongo, hwnkhe oro pura borok kwbangma ang bai no interest nangjak kha, chwng tak borok soi khe saiman, nai di, chwng tabuk Chebri o ya Bazar Ghat o se Agartala ni Bazar Ghat o sokpaijak rail station o nai di, wow, pura sera, ekdom naithotok. Borok rok bo kwbangma oro. Yango hwnkhe cricket bo phunugwi tongo naidi. Projector bai oro je cricket match rok bo nai tongphai mano. Wow, ekdom hit wngkha hai se oro. Wow, je railway station o jebabe aro announce khaijago, same omo hai kheno oro bo announce choliwi tongo, box bai tamjak. Hwnkhe yango orchestra bo choli tongo, yango mwsamung rok. Wow, oro phai belai kheno tongthok hai se. Hwnkhe yango o bisingni mwtai rok bo omo hai nai nai gana thangwi. O bisingni mwtai nai nai gana omo hai. लेकिन एक second. Oh God, एक बार दिला दे। Tabuk hwnkhe o bisingni mwtai nai nai gana bo omo hai. Mwtai rok bo nai nang bwle hai da bisingo habwi. Nahai de bisingo hamna bagwi bwswk borok kwbangma. Mo yang twi kha sakya na. Ayang twi se hapna, yang o right side twi. Mo yang twi khe ongkhorma se wngna, hapmani jaga khe yang se wngna. Nai de aswk khe line kwbangma bisingo hapna bagwi se. Wow, pura naithotok khe swnamjak. Naina moto no oro le. Pura original nok hai se wng tong sio. Pura. Nai di norok khna khna, jebabe railway station o announce khaijak, same oro bo omo kheno announce khaijak tongo. Hwnkhe yango mwsamung rok choli tongo. Pura borok bangsukha na de. Tabuk hwnkhe yang bisingo mwtai nainani bagwi line bwchajak. Nai di line lokmani pura kolokma. Borok kwbangma bwla, amoni bagwi ayang o kasu kasui ma toni o ta. Ordek habriwi ordek dao amo hai khe. Tagle ma hapsi wano hwn. Tabuk le ma hapsi wano hwn tongmani kasu sijak si. Nai di. Mon pore khle chwng ma hapsinai. Tabuk khle ma hapsinai chwng. Ai kono sakare abo. Chwng je aswk nai phaimani oro no jose tongthok, mane nok bo pura sera, ekdom hit wngwi tongo, aboni bagwi ekdom tongthok hai se. Nai di pura borok bo kwbangma. Tabuk se ma hapsi o. Tabuk iko yango hampu pik bujana kok, ok khum gana o. So finally, tabuk hwnkhe bike parking jaga o sobaikha. Hwnkhe tabuk khe thangsinai. Hwnkhe oro aswk chini Tiprasa rok bo kom bwla. Hwnkhe amoni bagwi hor bo sok tongkha. Hwnkhe tabuk thangsinai. Hwnkhe tei kun jaga rogo bathakgwi no naijakgo naigwna. Norok video no skip khaiwi nai tongdi. Ang bo thalaisinai na. Hor bo thukha. Taklai o Chebri o onek hit wngkha hai si. Nok bo onek naithok kha. Hwnkhe aro mwsamung rok bo choli tongo. Hwnkhe hor bo thukha tei chwng kwnwi se bwla. Hwnkhe tai dolok bai bo chwng kak phailaikha, hwnkhe borok yango first phaiya, oino digi se thana hinwi sao, hwnkhe ba am bagwi chwng borok bai kagwi phai belaikha, tai borok khe biyang thalangkha siru, hwnkhe kwnwi bo wansa bari bising rogo kirima hai wngle, hwnkhe para bo hachalma hwnkhe amoni bagwi bising tongmaliya, hwnkhe chwng tabuk khe nogo thanglai tongo. So finally tabuk hwnkhe Kolempuro sobaikha, Kolempuro bo takhwno borok tongkho. So finally tabuk hwnkhe chwng nogo sokphailaikha. Hampu bahai wngjakha sakha tini berai puja rok nai. Obo thuna swngjak tongkha bo. Hwnkhe je nwng aswk je naima jagani bisingo bo jaga bisi naithokjakha tongthokjakha. Jotoni tongthokjakha hwnkhe Chebri o sogwi aswk tongthokha, bwkha mani swrangma hinkhe ta aram tongthokha. Ang ba rwlai belai khe tongthokjakha hai se norok nugwi mankha na. Ekdom pura original hai se wng tong sio o puja nok aswk khe tongthotok. Hwnkhe ani vlog nai tongnai yang gana gini borok hwnkhe norok thangwi naidi je nukya kho hwnkhe ekdom tongthotok aro. Hwnkhe vlog no to tei bisi lok riliya, vlog no plensi paithak jora nai tongmani bagwi belai kheno hambai. Tei tini ni vlog omo wngnai haino hai norok bai next vlog o dotino malainai.